ס'דא א part פון ביזנעס וואס איז א game. ער האט געוואלט זעהן דארטן א ביליאן דאלער און ער זעהט נאר 100 מיליאן. אויב האסטו נישט קיין numbers ווערט עס מורא'דיג emotional, די numbers ברענגען עס אראפ צו logic. גיי איך זיין אליינס? גיי איך זיין מיט ארבעטערס? גיי איך האבן א ביזנעס? און וואס דארף דער accountant טון? און וואס דארף מען טון in-house? ס'איז זייער אסאך options. deal סט מיט אנדערע מענטשן יעדן טאג און דו העלפסט אסאך מענטשן אויפאמאל, דו פילסט דיין impact סאך מער. ס'דא א part פון ביזנעס וואס איז א game, יא, דער וויל זיין גוט מיט דעם און דער וויל זיין גוט מיט דעם און דער גייט אין country מיט דעם, נאכדעם איז דא די natural part וואס יעדער מענטש האט א natural part און יעדער מענטש וויל connect ן צו א צווייטע מענטש naturally. באמת גערעדט, פאר דיך צו ארבעטן מיט clients long term מוזטו connect ן אויף א. Especially אין accounting. יא, ווייל ס'איז trust, ס'איז serious, ס'איז זייער, ס'איז זייער א relationship. So, meaning to say, אסאך מאל א מענטש, א מענטש איז זייער נערוועז, יא, איך האב געארבעט פאר Merrill Lynch, יא, Merrill Lynch איז די פיפטע גרעסטע קאמפאני אין אמעריקע, איך האב א חבר וואס האט מיך introduced אהין, און די vice president פון די קאמפאני האט מיך אינטערוויוט, און כ'האב try ט צו טראכטן, יא, וואזוי דארף איך דא act ן ווען איך האב אזא אינטערוויו? איך האב decided, משוגע, איך גיי אין ערגעץ נישט אנקומען, וואס זאל איך try ען? כ'זאל try ען צו act ן ווי א lawyer? וואס זאל איך יעצט טון? איך קען נאר זיין מיך, okay? So I did, און און it worked very well, because ער האט נישט געזוכט קיין lawyer, ער האט מיך נישט געפרעגט צו איך בין געווען אין, צו איך האב א degree, צו איך בין געווען אין קאלעדזש, zero. ער האט מיך געפרעגט וואס איך גיי טון, און ער האט געוואלט איך זאל coach ן די sales team, because זיי האבן גע struggle ט נאך די crash פון 2000 די bubble. זיין איינציגסטע request איז געווען איך זאל אנטון א necktie, ווייל דאס איז די dress code. איך האב דאך נישט געהאלטן דערביי, איך האב מיך גיין יעצט אויסלערנען וויאזוי אנצוטון א necktie. האב איך געטראכט א מינוט, איך האב אים געזאגט אז listen, all these guys that you want me to coach are wearing neckties and they're struggling. Are you sure you, are you sure you want me to wear one? ער האט געלאכט, ער זאגט מיר you know what, forget it. דאס relationship איז איינע פון די זאכן וואס מען כאפט נישט, מענטשן גייען אריין אין accounting אסאך מאל און זיי פילן okay ס'איז א ביזנעס וואס איך גיי נישט דארפן deal ן מיט קיין מענטשן. Sales. ס'איז אפילו אפילו ביסט נישט אין sales אין accounting, אפילו דו ביסט אין דו deal סט די גאנצע טאג מיט מענטשן, ס'איז מענטשן trust ן דיך, מ'גייט זיך דורכרעדן מיט דיר, ס'איז. און מיט מענטשן וואס זענען די opposite פון דיך, because זיי זענען entrepreneurs. יא. Entrepreneurs מיט accountants זענען most a lot of times ממש opposite. יא, עפעס וואס איך האב געדארפט אריינוואקסן אין. So כ'האב געהאט א פראפעסאר אין school, א היימישע אינגערמאן גראדע, און געהאלטן מיטן געבן א class, און ס'קומט אריין א פראפעסאר, פראפעסאר פון psychology, so זאגט ער אז ווייסט באמת רוב פון מיינע customers וואלטן דיך ענדערש געקענט נוצן ווי מיך. נישט ווייל ס'איז עפעס שלעכט, ס'איז ביזנעס איז psychology, ביזנעס איז deal ן מיט מענטשן, negotiations, that's what it is. לאמיר צוריק גיין א מינוט צו די history פשוט מענטשן האבן ליב צו וויסן צו וועם יא צו וויסן צו וועם וועם זיי הערן אויס יא. So איך בין אויפגעוואקסן אין בארא פארק, איך האב געלערנט אין כולל פאר זעקס זיבן יאר און נאכדעם האט מען געדארפט גיין זוכן פרנסה, so naturally איך האב געהאט אייביג א pull ווען איך האב געטראכט וואס איך וועל טון איז געווען accounting, it's just my nature, זאך וואס איך האב ליב, איך האב אייביג ליב געהאט math, איך האב אייביג ליב געהאט law, so ס'איז עפעס האט גערעדט צו מיר, בין איך אריינגעגאנגען אין accounting, גענומען די courses, ס'איז נישט עפעס וואס מ'מוז האבן די degree פאר דעם, so מ'מוז גיין זיך לערנען. By the way זיי try ען יעצט צו טוישן אביסל די rules ווייל ס'קומט אריין ווייניגער, ס'דא זייער ווייניג accountants, ס'דא ס'דא א demand פאר accountants, טוישן זיי אביסל די requirements, זיי מאכן עס גרינגער צו באקומען די licenses אדער גרינגער צו ארבעטן אן license. נאכדעם האב איך באקומען א דזשאב אין א accounting firm, היינט איז עס א גרויסע accounting firm, דעמאלטס איז נאך געווען קלענער, so ווען דו ביסט אין א קלענערע accounting firm, especially אויב עס איז א גוטע accounting firm, באקומסטו זייער אסאך experience ווייל דו האסט אלעס, דו touch סט non profits, דו touch סט schools, דו touch סט ביזנעסעס, דו touch סט אנדערע industries. אויב מ'איז גוט, גייסטו גייט מען דיך trust ן, דו גייסט באקומען מער customers צו handle ן, איך האב באקומען א גוטע experience דארטן. ס'איז א requirement, יא? כדי צו באקומען א CPA license מוזטו ארבעטן ערגעץ אנדערש קודם. יא, ס'דארף דארף מען א יאר experience, דארפסט האבן א CPA אפ sign אז אז געארבעט אז געארבעט אונטער אים. So איך געארבעט דארטן אפאר יאר, באקומען א גוטע experience, איך רעד נאך אלץ היינט צו מיין פריערדיגע בעל הבית, very nice man, און דערנאך בין איך געגאנגען געעפנט מיין אייגענע firm, for different reasons האב איך decided צו טון אליינס, ס'איז נישט געקומען פון א אינערליכע feeling אז איך וויל עפענען מיין אייגענע, איך וויל עפעס טון אליינס, איך וויל האבן א אייגענע קאמפאני, ס'איז נישט געקומען פון יענע פלאץ. גע hire ט איין מענטש, צוויי מענטשן, ס'האט געזען נאכדעם אז פירן א ביזנעס איז א. צווייטע skill אינגאנצן. ס'איז נישט געווענליך גייט עס אזוי, מענטשן וואס עפענען אויף א business איז געווענליך מענטשן וואס זענען גוט אין א געוויסע skill, צי ס'איז אין construction, צי ס'איז אין healthcare, צי ס'איז anything. ס'איז מענטשן וואס זענען גוט אין א געוויסע skill און זיי decide ן, פארוואס דארף איך גיין ארבעטן פאר יענעם? קען איך עס טון אליין. קענסט טון אליינס. און מ'גייט טון אליינס און מ'זעט אז ס'איז נישט, מ'דארף אפילו נישט קענען, ס'איז זייער גוט אז מ'קען וואס דיין industry טוט, but ס'איז א אנדערע זאך אינגאנצן, ס'איז נישט אנדערע skill set, אנדערע דזשאב אינגאנצן, וואס פון אז טון accounting ביז יעצט און פירן א business איז צוויי אנדערע זאכן. בין איך נאכדעם אריינגעגאנגען, געארבעט אין א גרויסע קאמפאני, געווארן זייער CFO, so איך האב באקומען experience אויך פון ארבעטן אין א company, but דעמאלטס האב איך אנגעהויבן פילן די זאך אז ניין, איך האב ליב געהאט ווען איך האב געדארפט care נעמען פון אסאך companies, העלפן אנדערע מענטשן, זיצן אין איין פלאץ און טון דאס יעדן טאג, ס'איז אייביג, ס'איז א גרויסע קאמפאני, ס'איז אייביג דא נייע זאכן וואס צו טון, but איך האב געפילט, זיין די outside accountant איז מער מיין calling, מער וואס איך האב געפילט ווי איך העלף יענעם, ענדערש ווי זיצן אין א אייגענע פלאץ, און דעמאלטס האב איך באקומען די itch פון, איך האב ליב געהאט ווען איך האב געהאט מיין אייגענע קאמפאני, איך האב enjoyed די process even though ס'איז געווען זייער שווער, but איך האב באקומען אביסל מער skills אויך זייענדיג אין יענע קאמפאני, זען אביסל מער וויאזוי companies ארבעטן מיט systems און processes, כאפן אביסל די קאנצעפט. דעמאלטס צוריק אריין געעפנט מיין אייגענע business, און דעמאלטס האב איך גע hire ט, ווייל איך האב אויך איינגעזען דעמאלטס די value פון האבן גוטע מענטשן ארום זיך, און יעצט האלט מען 5 יאר שפעטער. האסט געזאגט א אינטערעסאנטע זאך, אז ווען דו ביסט געווען א CFO, די זאך וואס האט דיך גע bother ט איז אז דו ארבעטסט פאר איין קאמפאני, האסט געפילט אז דו ווילסט ארבעטן מער מיט multiple companies, ס'געבט א געוויסע זאך פון א variety, ס'איז נישט די זעלבע זאך, כאטשיג ס'איז דא אייביג changes אין איין קאמפאני, אבער למעשה איז די זעלבע מענטשן, די זעלבע challenges און דאס. But דאס האט גארנישט מיטן פירן אליין א business, דאס איז פשוט אז דו האסט ליב variety versus איין זאך over and over and over. Correct, ס'איז מער פון דעם אויך אביסל, ווייל א מענטש האט ליב צו פילן purpose, וואס מען טוט, האט מען ליב צו פילן purpose, עס קומט אסאך אריין מיט employees, but א מענטש וויל פילן ווי ער טוט עפעס אויף. פאר מיך האט עס געפילט מער ווען דו deal סט מיט אסאך customers, איך האב אסאך מאל customers זאגן מיך האסט מיר גע change ט מיין לעבן, זיצט מיט איין קאמפאני פילט עס נישט אזוי שטארק, די purpose קומט נישט ארויס אזוי שטארק, זיצט מיט deal סט מיט אנדערע מענטשן יעדן טאג און דו העלפסט אסאך מענטשן אויפאמאל, דו פילסט דיין impact סאך מער. Okay, interesting. So צוויי זאכן וואס האט דיך גע push ט צו גיין אליין, variety און purpose. ווען דו ביסט דיין אייגענע בעל הבית און דו ארבעטסט מיט clients, פילסטו ווי דו נעמסט א מענטש פון beginning till end און דו accomplish something at the end. ס'איז א שטארקע feeling וואס drive ט. כ'מיין אויך אפילו פירן א business איז א שווערע זאך, אבער אלס איינער וואס ארבעט מיט מענטשן צו העלפן יענעם אין יענעמ'ס business זיך בעסער מסדר זיין financially, זעסטו זייער אסאך וויאזוי מענטשן פירן זייער business, דו זעסט זאכן וואס דו האלסט ס'איז גוט און זאכן וואס ס'איז נישט גוט, so דו האלטסט מיט אסאך, so ס'איז גרינגער אביסל עס שפעטער צו implement ן פאר דיך. Correct. So מ'לערנט זיך אסאך, און ס'איז א חלק פון די experience וואס א accountant האט, פאר דעם קומען געווענליך business owners צו מענטשן צו בעטן פאר advice, ווייל למעשה האב איך געזען businesses פון 50,000 דאלער, businesses פון 50 מיליאן דאלער, businesses פון 100 מיליאן דאלער, איך האב זיי געזען וואקסן, איך האב געזען די struggles, איך האב געזען וויאזוי זיי deal ן מיט ארבעטערס, וויאזוי זיי deal ן מיט investments, וויאזוי זיי deal ן מיט בענק, so מ'באקומט אסאך experience פון דעם, און קענסט implement ן פאר זיך אליינס. איך בין א accountant פאר businesses, but איך האב מיין אייגענע business אויך. איך בין אין די זעלבע שיך ווי מיט די מענטשן וואס איך coach. איך האב די זעלבע struggles מיט די זעלבע פראבלעמען. די פראבלעם וואס דו האסט געהאט נעכטן האב איך געהאט היינט מיט אין מיין business. צו ס'איז מיט א employee, צו ס'איז מיט א באנק, צו ס'איז מיט anything else. ס'איז פירן א business איז פירן א business. צוריק צו די שוועריגקייט פון פירן א business. איך פיל אז די שוועריגקייט פון פירן א business איז ווייל ס'דארף זיך צאמקומען זייער אסאך זאכן. אן average business האט at least פיר main categories, אסאך מאל פינף. יעדע business האט sales, marketing, operations און finance. ס'דא businesses וואס האבן research און development אלס א פיפטע main category, but פיר main categories האט כמעט יעדע business. געווענליך ווען א מענטש וויל אריינגיין אין business האט ער א געוויסע strength פון אדער sales אדער operations. זייער ווייניג מענטשן וואס גייען אריין אין business האבן א strength אין finance. Because finance מענטשן וואס האבן ליב finance זענען usually נישט entrepreneurial driven. מענטשן וואס זענען entrepreneurial, זיי האבן visions, זיי ווילן טוישן די וועלט, זיי ווילן בויען ריזיגע זאכן, זענען געווענליך מענטשן וואס האבן ליב sales, זיי קענען ארומגיין פארקויפן זאכן, זענען זייער passionate about things, אדער זענען זיי מענטשן וואס האבן ליב אנצופירן זאכן, so it's usually sales אדער operations. So זייער אסאך מאל וואס געשענט איז, א מענטש מאכט, עפנט א ביזנעס, ער הייבט אן צו וואקסן, און ער ignore ט finance, because finance איז א זאך וואס ער פילט, יא, איך דארף באצאלן bills, so איך האב געלט, איך האב א checkbook, איך האב א מיידל וואס קומט אריין און מאכט data entry און ס'פארט. און ער שטעלט זיך נישט אפ קיינמאל טראכטן געהעריג אז finance דארף מען טוישן. אסאך מאל קען מען זען מענטשן וואס פארן אזוי פאר יארן לאנג אן דעם וואס זאלן אויפ set ן finance געהעריג, ווייל ער ווערט מורא'דיג pressured און busy אז sales און operations זאלן זיין גוט, און ער push ט finance, מ'וועט שוין איינמאל care נעמען. ער נעמט עס נישט serious און ער connect נישט דערצו, ווייל ער פאר זיך איז נישט מסודר, נישט אין זיין personal finance, so ער זעט נישט אזוי וויכטיג פארוואס די business finance דארף יא זיין מורא'דיג מסודר. למעשה אבער, א גרויסע חלק פון די הצלחה פון די ביזנעס איז money management. The number one reason פארוואס small businesses fail in the first 5 years is lack of cash flow. Lack of cash flow קומט פון lack of planning. So מענטשן האבן נישט קיין געהעריגע system אין planning. So מענטשן כאפן אז עפעס איז wrong, אבער זיי האבן עס נישט קלאר. Now, ס'גייט אבער נאך מער פון דעם. אסאך מאל וואס געשענט איז, א מענטש decide שוין, okay, איך דארף עפעס טון, איך דארף מיך מסדר זיין. ער פרעגט, okay, וועם נוצטו? איך נוץ די accountant, ער איז גוט, fine. ער call ט א meeting, מאכט די accountant, ער גייט אראפ צום accountant, די accountant פרעגט אים, okay, so, וויפיל corporations האסטו? איך האב דריי corporations, מיט דעס, fine, מען דארף file ן taxes, דארף אויך payroll tax file ן, fine. איך גיי דיך charge ן אזויפיל און אזויפיל, שוין. דער מענטש גייט אהיים, okay, איך האב שוין א גוטע accountant, איך בין מסודר, מען קען צוריקגיין און deal ן מיט די daily struggles. עס גייט אדורך א יאר, און ער פילט ווי ס'פארט ווייטער אלעס אויף רעדער, די געלט, ס'איז יא דא געלט, ס'איז נישט דא געלט, מ'האלט אין איין שרייען, מ'רעגט זיך, ער האט נישט קיין קלארקייט, ער ווייסט נישט צו ער איז גוט, צו ער איז נישט גוט, ער באקומט אלע מיני letters פון די IRS, און ער אליין זעט אז ס'שטימט נישט די חשבונות, פון איין זייט מאכט ער געלט, ער קוקט אין די bank account איז נישט דא קיין געלט, כ'האב דאך אבער א גוטער accountant. און אסאך מאל קען א מענטש אזוי אנגיין פאר יארן לאנג, און ס'איז באמת שווער פאר א businessman צו פארשטיין די גאנצע נושא, וואס דארף מען, וואס שטעלט צו דער accountant, וואס דארף די bookkeeper טון. So לאמיר זען פון דיין point of view, וויאזוי קוקסטו אויף דעם? דו האסט דיינע clients, וויאזוי נעמסטו care פון זיי, וואס האלטסטו א businessman דארף? און ס'איז לכאורה different אין די different stages. ווען א מענטש הייבט אן און ער האט צוויי employees, דארף ער נישט די זעלבע ווי ווען ער האט 20 און ווען ער האט 50. So give me, let's start with that. איך וויל צולייגן איין part צו דעם, א חלק פון די, האסט גערעדט פון מענטשן זענען צומישט און זיי ווייסן נישט, ס'איז אביסל מער פון דעם אויך, מענטשן האבן מורא צו קוקן אויף זיי. כ'רעד אפילו ווען ס'איז דא גוטע books און ס'איז דא גוטע reports, מענטשן האבן מורא צו קוקן, ס'איז עפעס אזא Vasayana disorder. יא, מענטשן האבן מורא, ס'איז עפעס אזא מין, מענטשן paranoid צו עס אנקוקן. אה, נאך מער פון דעם, ס'איז אפילו מענטשן וואס האבן גוטע books און גוטע account, bank accounts, אלעס איז גוט, זייער finances פארט, אלעס פארט, מענטשן וואס האבן געזונטע businesses, זיי האבן מורא צו קוקן פארוואס, ווייל קיינער איז נישט צופרידן ווי זיי זענען. א מענטש וואס האט א געזונטע, א גוטע ביזנעס, אלעס פארט, האט גוטע profits, ער האט געוואלט זיין 10 מאל מער, ער איז אנגעקומען ווי ער איז אנגעקומען ווייל ער איז גוט, but זיין פלאן איז געווען צו זיין 10 מאל אזוי סאך ווי ער איז יעצט, so ווען ער קוקט אן זיין finances און ס'שטייט א profit and loss פון 100 מיליאן דאלער, ער האט געוואלט זיין ביי billion, so ווען ער קוקט עס אן טוט אים עס וויי, די זעלבע ווי איינער וואס זעט א loss אויף זיין profit and loss, but ער האט געוואלט זען דארטן א ביליאן דאלער און ער זעט נאר 100 מיליאן, עס טוט אים וויי, so ס'איז איינע פון די reasons פארוואס מענטשן האבן נישט ליב צו קוקן אויף זייער finances, אפילו ווען ס'שטייט און ס'איז קלאר, אבער ווען ער קוקט עס אן שמייסט עס אים אין פנים. זאגסט זייער א interesting point וואס איז א לאנגע conversation, איך ווייס נישט צו אונז ווילן מיר אריינגיין יעצט אין דעם, but ס'איז א interesting conversation פאר one day. ס'איז דא אזוי א געלט, מענטשן קוקן אן געלט אלס א פאקט, אדער כ'האב געלט אדער כ'האב נישט קיין געלט, but עכט איז עס נישט אזוי. געלט איז א relationship און אן emotional attachment. א מענטש האט א געוויסע relationship מיט געלט, וויאזוי ער קוקט אן געלט, און ס'האט צו טון זייער אסאך מיט childhood. למשל, איינער וואס איז אויפגעוואקסן אין א שטוב וואס איז נישט געווען קיין געלט, און יעדעס מאל וואס מ'האט געדארפט געלט איז געווארן א גאנצע emotional trauma, איז געבליבן מיט דעם אז געלט איז א זאך. וואס מען קוקט נישט אין יענע direction. און אזוי ווי דו זאגסט א שטארקע point, דער מענטש קען זיין זייער מוצלח'דיג אין געלט, ער וועט אבער avoid ן די subject, because ס'איז א area וואס מען קוקט נישט, ווייל ס'איז א אנגעווייטאגטע נושא, אפילו ער קען דיר נישט explain ען logically פארוואס, אבער subconsciously וויל ער נישט געהעריג deal ן דערמיט, און ס' affect אים אין אסאך וועגן, כאטשיג ער האלט שוין לאנג נאכדעם, אבער זיין mind איז נאך געבליבן stuck. ס'איז א נושא פאר זיך, און ס'איז אפילו personal budgeting. ס'איז א זאך וואס מענטשן avoid ן, און די idea פון budgeting איז נישט אז דו דארפסט דיך restrict ן לכבוד דעם, okay, so דו האסט דאך געזען אין דיין report, ס'שטייט דא אז דו מאכסט נאר 3000 דאלאר א וואך, ווי אזוי גייט מען לעבן? ס'איז נישט די point פון budgeting, budgeting מאכט א מענטש זאל זיך טוישן. So ווען דו גייסט זען די reports, גייסט אראפשרייבן וויפיל דו מאכסט, גייסט אראפשרייבן וויפיל דו spend סט, עפעס גייט געשען, דו גייסט טוישן דיין habits, דו גייסט טוישן וויאזוי דו לעבסט, דו גייסט טוישן וויאזוי דו טראכסט, גייסט טוישן וואס דו דארפסט, פשוט ווייל דו זעסט עס, אן מאכן די decision פון consciously, okay, so איך קען נישט קויפן מער אין גראסערי קיין dips פאר שבת. נישט דאס איז נישט די idea, די idea איז אז דו זעסט actually, זעסט וואס ס'גייט פאר. ס'דא א באקאנטע ווארט אז it's not the million dollars, it's the person you have to become to make the million dollars that's important. געלט איז usually א result פון ווי דער מענטש אין די ביזנעס שטייט. ס'איז נישט די actual number. יעדע די number reflect פשוט די behavior פון די בעל הבית און די action פון די ביזנעס, און יעדע זאך וואס דו גייסט change ן אין די behavior גייט change ן די number. So ווען א מענטש קוקט אויף די numbers, די עצם קוקן גייט דיך געבן א certain reality, גייסט דארפן face ן דיך, צוריק גיין מאכן changes, אפילו אויב דו ווילסט גיין פון 100 מיליאן צו א billion, it's okay, just גיי צוריק און טויש עס און די numbers וועלן reflect ן, but אסאך מענטשן choose ן not to go there at all. But לאמיר צוריק גיין צו די. צוריק גיין צו די קשיא. So, ס'דא צוויי מיני מענטשן וואס גייען אריין אין ביזנעס. ס'דא איינער וואס גייט אריין אין ביזנעס, ער וויל גיין, לאמיר רעדן פון accounting, ער וויל עפענען א accounting firm און ער וויל זיין אליינס, ער וויל מאכן זיין וועידזש, וויפיל ער דארף האבן צו לעבן, און דארטן שטעלט זיך עס אפ. ער ווערט נישט אינטערעסירט צו deal ן מיט קיין employees, ער איז נישט אינטערעסירט צו deal ן מיט קיין customer, customers דארף מען אייביג deal ן מיט. אבער מיט די אלע זאכן, די baggage וואס קומט ארום מיטן בויען א ביזנעס, ער דארף עס נישט, ער איז נישט אינטערעסירט. אזא מענטש דארף אנקוקן איין וועג bookkeeping. ס'דא איינער וואס וויל בויען א ביזנעס, ער ווייסט ווי ער וויל אנקומען, ער ווייסט אז ער גייט דארפן האבן כך וכך ארבעטערס, ער ווייסט אז ער גייט eventually דארפן צוקומען צו א באנק, ער ווייסט אפשר נישט פונקטליך וויאזוי ער גייט עס טון, ער דארף אנקוקן ביזנעס א צווייטע וועג. יעצט אסאך מאל ווען א מענטש עפנט אויף א ביזנעס ווייסט ער נאכנישט ווי ער גייט אנקומען, אסאך מאל געשענט עס, אבער ס'דא אזא מיום עמדי על דעתי, ס'דא אזא איין טאג כאפסטו וואס געשענט דא, גיי איך זיין אליינס? גיי איך זיין מיט ארבעטערס? גיי איך האבן א ביזנעס? גיי איך האבן א just מיין אייגענע shop און נישט קיין ביזנעס? איינער וואס עפנט אויף אליינס איז גאנץ גרינג, ער קען וויסן וואס ער טוט, ער ווייסט ער קען run ען אפשר זיין finances דורך קוקן אויף זיין bank account, ער ווייסט וויפיל ער דארף צו לעבן, ווילאנג ס'פארט פארט עס. אבער איינער וואס וויל בויען א ביזנעס, ער דארף מאכן א חשבון שוין, וויאזוי גייט דאס געשען? וויפיל קעש גיי איך דארפן פארברענען ביז ס'גייט ארבעטן? האב איך די קעש? ווען גיי איך וויסן צו איך בין profitable צו נישט? און דאס איז סתם פאר forecasting, און בשעת ס'פארט ס'איז זייער גרינג צו ווערן פארשלעפט אין אנדערע וועגן. Busy מיט די נעקסטע sale, busy מיט אויסלעשן די פייער מיט יענע פייער, און מען קוקט נישט אויף די books און ס'ווערט אינגאנצן פארפארן. So, למעשה אבער ווען איינער עפנט אויף א ביזנעס, ער קען נישט afford ן צו hire ן א 80,000 דאלערדיגע bookkeeper, צו א 150,000 דאלערדיגע controller, צו א 300,000 דאלערדיגע CFO, although איך האלט אז ס'קען אסאך העלפן איינער וואס טוט עס פון אנהייב, אבער למעשה דארף מען דאך זיין א נארמאלער מענטש, מ'קען נישט אזוי spend ן פון אנהייב. So די קאנצעפט איז אז ווען א מענטש עפנט אויף דארף ער וויסן ער האט אנדערע hats. ער האט א hat פון אז ער איז די salesman, ער האט א hat אז ער איז די controller, ער האט א hat אז ער איז דער וואס טוט די דזשאב אויב ער איז דער וואס טוט עס. און אבער ער דארף גיין מיט די חשבון אז איין טאג גייט ער זיין צו גרויס און ער גייט עס דארפן אוועקלייגן פאר א צווייטן. ווען איינער טראכט די וועג טוט ער עס אויף א אנדערע וועג, טוט ער עס אנדערש, ווייל ער דארף טראכטן, טאמער גיי איך דאס דארפן אוועקגעבן, וויאזוי גייט עס אויסקוקן? די בעסטע זאך איז טאמער מען שרייבט עס אראפ. וויאזוי ס'דארף אויסקוקן, וויאזוי דו טוסט עס, ווייל א מענטש האט ליב געווענליך זיינע אייגענע וועגן וויאזוי ער וויל זאכן זאלן ווערן געטון. So אז מ'שרייבט דאס אראפ, דארפסט נישט hire ן א צווייטן און נאכדעם זיך רעגן פארוואס יענער טוט זאכן אנדערש, האסט די סיסטעם. אבער די צווייטע פראבלעם וועט זיין אז דו ווייסט זיך נישט וויאזוי צו האלטן חשבון. דו ווייסט אז דו דארפסט טון bookkeeping, דו ווייסט דו דארפסט האבן books, but למעשה, עס קומט למעשה, וואס טוט מען? וויאזוי קוקט מען אן די report? וויאזוי, וואס טוט מען? קוקט אן א ליידיגע QuickBooks און מען ווערט אינגאנצן צומישט. So פאר דעם קען מען עס טון אפאר וועגן. מען קען עס outsource ן אינגאנצן צו א bookkeeping company, אדער אויב א accountant טוט עס קען מען עס outsource ן, אדער קען מען באקומען support. א חלק פון די services וואס אונז געבן פאר אונזער customers איז, אונז גיימיר דיך אויסלערנען וויאזוי צו, ס'איז א עקסטערע service און נישט part פון די regulars, but איינער וואס וויל זיך אויסלערנען, איך האב יעצט געהאט א car mechanic וואס איז געקומען צו מיך און ער וויל וויסן וואס ס'גייט פאר, ער האט נישט קיין אהנונג וויאזוי צו קוקן QuickBooks, ס'איז א franchise און so ער מוז נוצן די סיסטעם פון יענע company just פאר די sales, but נאכדעם וויל ער נוצן QuickBooks צו זען זיינע expenses. אונזער פאדקעסט איז גע sponsored ביי CARE, וואס האט א נייע פראגראם וואס הייסט PEER, פאר די וועלכע זוכן הילף פאר זייער קינד, בחור אדער אפילו ערוואקסענע מענטש. א נייע פראגראם וואס צאלט פאר א אינגערמאן צו ארויסהעלפן דעם מענטש. ס'איז זייער גרינג צו ווערן approved. רופט 845-738-1443, 845-738-1443. אונז זיצן יעצט און מ'לערנט אים אויס וויאזוי אריינצולייגן זאכן, צו האלטן חשבון, וויאזוי צו keep ן track פון sales tax, וויאזוי צו קוקן סוף חודש אויף די reports, אנהייב וויל ער אונז זאל מען זיין מער אין touch מיט אים, און דורכקוקן חודש'ליך, eventually קען עס ווערן quarterly, but that's the idea, א מענטש וויל וויסן אסאך מאל אלעס וויאזוי צו טון אליינס, ער קען נישט אלעס, so אונז זעמיר דארטן אים צו support ן. און eventually ווען ער ווערט גרויס דארף ער hire ן א bookkeeper. אפילו ווען א מענטש hire ט א bookkeeper, so לאמיר זאגן א מענטש וואקסט, ער האלט שוין ביי 5 מיליאן דאלער, ער האלט ביי 10 מיליאן דאלער, ער האט א אינגערמאן א bookkeeper, דער אינגערמאן האט צוויי מיידלעך און זיי run ען א bookkeeping department. ווייטער, וואס דארף די department טוהן? ס'דא data entry, ס'דא analytics, ס'דא legal, ס'דא אזויפיל זאכן, וויאזוי ווייסט דער בעל הבית וואס ער דארף, און וואס דארף דער accountant טוהן, און וואס דארף מען טוהן in-house, ס'איז זייער אסאך options. Right. So דאס געווענליך ווי מענטשן קומען אריין און טראכטן, הייבן אן טראכטן פון א accountant, ווייל זיין ארבעטער פרעגט אים קשיות, ער קען שוין נישט אזוי אראפווישן זאכן אונטערן טיש, ער דארף האבן די תירוצים, ער דארף שוין file ן taxes, דא הייבט אן א מענטש צו טראכטן ווי, איך רעד פון א נייע ביזנעס, ס'דא, מ'וועט באלד אריינגיין אין א ביזנעס איז שוין established און אויפגעמעסט, אבער סתם אזוי, איינער וואס בויט אויף זיין ביזנעס און הייבט אן hire ן איין מענטש, צוויי מענטשן, hire ט א bookkeeper און מ'הייבט אן באקומען קשיות, הייבט אן צו קוקן פאר א accountant. So ער דארף וויסן וואס ער זוכט, ווייל ס'דא מענטשן וואס זוכן א accountant און זיי טראכטן פון א accountant נאר פאר taxes, און געווענליך זיי טרעפן א accountant טאקע נאר א accountant וואס טוט נאר taxes, ווייל ער האט געווענליך געהערט פון זיינע חברים די budget, און איינער וואס טוט נאר taxes איז איין פרייז, איינער וואס טוט אביסל מער איז א צווייטע פרייז, so ער טרעפט אן accountant וואס טוט נאר tax, זיין expectation איז טאקע אז די accountant וועט אים האלטן גראד, ער וועט וויסן פונקטליך וואס ער טוט, but איינער וואס טוט accounting פון א tax perspective קוקט עס אן, איז אין א וועג קוקט ער אן די reports אז מען דארף מאכן וואס ווייניגער געלט, ווייל דאס איז זיין דזשאב, זיין דזשאב איז אז דער מענטש זאל נישט צאלן קיין tax, ווי מער אויפגעמעסט די report איז אין terms פון expenses, אזוי טראכט מען at least, איז אלץ ווייניגער tax גיי איך באצאלן. ס'איז נישט אמת, וועגן אסאך מאל ווען ס'איז אויפגעמעסט צאלסטו מער taxes, אסאך מאל, but ס'קען פונקט אזוי געשען. אדער צאלסטו איבער אדער צאלסטו אונטער, איינע פון די צוויי זאכן גייען געשען ווען די books זענען אויפגעמעסט. But די idea איז, מ'וועט אויסמישן business, personal, ס'וועט זיין איין גרויסע טשולנט, און ס'וועט זיין וואס מער expenses מ'וויל, און געענדיגט. But למעשה דער business owner ווען ער וויל וויסן סוף חודש, ער ארבעט אזוי שווער, האב איך געמאכט געלט, האב איך נישט געמאכט געלט, איך ווייס נישט צו וואס שטייט אין די באנק איז אמת, צו וואס שטייט אין די באנק איז נישט אמת, ס'ווערט זייער זייער uncomfortable, און ער דארף האבן די support. So ווען איינער זוכט א accountant, דארף ער זוכן א accountant וואס. פארשטייט גוט finances, איינער וואס איך זאג אייביג איז איינער וואס enjoy ט finances, ווייל און מען קען פילן, ווען איך, למשל ווען איך hire ארבעטערס איז אייביג איינער וואס enjoy ט accounting, ווייל ווען איינער deal ט מיט זיי פילט מען עס, איינער וואס איז אין די זאך. So אויב hire ט מען אן accountant וואס איז גוט אין finances, און מ'איז זייער קלאר מיט די accountant אז דאס איז וואס דו זוכסט, אדער די accountant זאל זיין זייער קלאר מיט דיך אז דאס איז וואס איך גיי דיך געבן און דו גייסט דארפן פירן די books לויט ווי איך וויל דו זאלסט פירן די books. און ער האט גוטע מענטשן אין זיין קאמפאני, אסאך מאל האב איך מענטשן וואס קומען אריין צו מיר פאר accounting, זיי ווילן זאל מיר קענען פון די books, איך טוה נישט actual bookkeeping, but אונז געבן מיר אסאך support פאר אונזערע clients bookkeepers, so אסאך מאל זאג איך פאר די customer אז דער מענטש וואס דו האסט גע hire ט איז אפשר זייער גוט אין marketing, אבער פאר accounting טויג ער נישט. So, עס איז אנדערע מינע personalities. ס'קען נישט אריין איינער וואס, ס'גייט נישט אריין אין קאפ אסאך מאל פאר איינעם וויאזוי מ'טוט דאס, פארוואס מ'דארף דאס טון. און איך וויל נישט מיינע customers זאלן צאלן געלט פאר גארנישט, so אסאך מאל דארף, איז די עצה אז ער דארף טוישן זיינע staff. וואס געשענט איז אז אויב איינער האט א גוטע bookkeeper ווייסט די bookkeeper ווען צו פרעגן קשיות, וואס צו פרעגן פון די accountant, און אונז זאל מען עס איבערקוקן צו איינמאל א חודש, צו איינמאל א quarter, ווענדט זיך ווי גרויס די ביזנעס איז, ווענדט זיך ווי סאך, ווי complicated די ביזנעס איז, און מען ווייזט פאר די bookkeeper וואס מען דארף טוישן, וויאזוי מען דארף טוישן going forward, דאס איז, דאס דארף מען טון בעסער אזוי, אדער אסאך מאל איז דא א complicated transaction, וועלן זיי קומען צו אונז און זאגן, דו book עס, איך וויל נישט מיין bookkeeper זאל עס touch ן, אדער די bookkeeper זאגן איך וויל עס נישט touch ן, און אונז זאל מען אריינגיין און מאכן די books. אזא מענטש האט א גוטע set פון books. א גוטע set פון books איז גוט אז די data איז accurate, און דער מענטש גייט נישט, די ערשטע step. יא, דער מענטש גייט נישט האבן קיין trouble, but ס'גייט ווייטער פון דעם, because דער בעל הבית כדי צו קענען run ען זיין ביזנעס, בויען זיין ביזנעס, דארף האבן information פון די financial זייט צו מאכן decisions. כ'קען expand ן, כ'קען נישט expand ן, וואס וויפיל געלט דארף איך אנגרייטן פאר די future, ווי מאך איך געלט, ווי פארליר איך געלט, יעצט דאס צו נעמען די data און run ען די reports און באקומען feedback אז ער זאל קענען ארבעטן ווייטער איז א גאנץ אנדערע category, ווער דארף דאס צושטעלן? די bookkeeper? דער accountant? צוזאמען? די ענפער איז צוזאמען. די ענפער, און ס'ווענדט זיך אין די level פון knowledge וואס די company staff האט, וואס די staff אין די קאמפאני האט. Meaning אז א קאמפאני דארף זיך אראפזעצן מיט זייער accountant at least איינמאל א יאר, דאס איז זיכער, but א גרעסערע קאמפאני זעצט זיך געווענליך אראפ פיר מאל א יאר מיט זייער accountant, נישט, אסאך מאל איז עס אפילו נישט ווייל די staff וואלט נישט געקענט טון מיט די staff, but ווען דו האסט געצאלט פאר דיין accountant צו זיצן מיט אים, און אונז מאכן זיכער אז אונז רופן די customer און schedule ן עס, אונז מאכן זיכער אז די customer זיצט ביי אונז אין אפיס, און די reports זענען אויפן גרויסן screen און מען גייט עס דורך. קודם כל ס'איז זייער powerful פאר א מענטש צו זען זיינע numbers, ס'איז ס'מאכט א מענטש טוישן זאכן אין זיין ביזנעס איינמאל ער זעט עס, און אפילו אויב זיין bookkeeper שיקט אים זיין די reports איינמאל א חודש צו איינמאל א וואך, מענטשן קוקן עס נישט אן, ער איז busy, ער האט עס נישט ליב, ער פארשטייט עס נישט, so אז ער דארף זיצן מיט זיין accountant ווייסט ער, ער האט ארויסגע block ט די שעה צוויי, יעצט דארף איך קוקן אויף מיינע finances, איך גיי הערן וואס ס'גייט פאר, איך וועל קענען פרעגן קשיות, און די בעסטע זאכן וואס איך האב נאר אמאל געזען קומט ארויס געשען אין א ביזנעס, געשען ווען א מענטש זעצט זיך אראפ מיט א רואיגע קאפ דורכקוקן זיינע finances. דער פאדקעסט איז אונטער די אינגערמאן brand. אויב איר ווילט market ן אייער ביזנעס און טון השתדלות צו באקומען נייע customers, די אינגערמאן איז די ריכטיגע פלאץ דערפאר. אלס די גרעסטע אידישע אויסגאבע און פלאטפארמע אין די וועלט, קען מען אם ירצה השם העלפן אייער ביזנעס אויפוואקסן. פארבינדט אייך היינט מיט זייער sales team, 845-666-0056, 845-666-0056. לאמיר נעמען א actual משל און דו explain מיר וואס דו האסט יעצט געזאגט אויף א actual, א נמשל נישט א משל. איינער פון מיינע clients יא. א מענטש האט א קאמפאני לאמיר זאגן 40 מיליאן דאלער, multiple states, און ער פארקויפט פיר פינף different categories פון products. ער זעהט וואס טוט זיך, ער זעהט די sales, ער זעהט P&Ls דא דארטן, למעשה אבער ווען דו שטעלסט אפ דעם מענטש און דו פרעגסט דעם מענטש, so bottom line, יא? וועלכע category מאכט די מערסטע געלט, וועלכע category איז אראפגעגאנגען, וועלכע location האט מאכט מער געלט ווי די אנדערע, און וואס איז די חילוק פון די location, לאמיר זאגן די profit margin פון די overhead versus די sales אין יעדע location, און וואס טוט מען דערצו עס צו טוישן. זייער ווייניג מענטשן וואס מיט וועם איך ארבעט אין די Penguin Group קענען ענטפערן די basics פון די זאכן. און וואס איך try צו פארשטיין איז, איז עס אז די בעל הבית דארף פארשטיין אז דאס איז וויכטיג פאר אים, און איינמאל ער פארשטייט עס דארף ער גיין צו זיין bookkeeper און די bookkeeper דארף בעטן דעם accountant זאל אים אויסלערנען וויאזוי צו טון דאס? איז עס א זאך וואס דו אלס accountant זאגסט פאר דיין customer קוק איך בין דיין accountant איך גיי זיכער מאכן אז די data איז accurate, איך פארשטיי אז פאר דיך צו run ען די ביזנעס דארפסטו האבן ווי מער קלארקייט און ווי מער reports, so איך גיי צוזאמשטעלן די data, איך גיי זיכער מאכן אז דו קומסט פיר מאל א יאר, און אזוי ווי דו זאגסט, מען גייט פאר 2 שעה focus ן און מען גייט איבערגיין אלעס, דו גייסט צוריקגיין אין דיין אפיס מיט זייער א קלארקייט אויף וואס צו focus ן די נעקסטע quarter פון די financial side of things, okay? אדער איז עס א זאך וואס דער bookkeeper דארף וויסן און דער bookkeeper דארף דיך זיכער מאכן מיט דיך אז ס'איז גוט און ער דארף גיין צום בעל הבית explain מיר די part און אויב ס'איז א חילוק פון א גרויסע ביזנעס אדער א קליינע ביזנעס, 'cause יעדער דארף עס. יא, זייער א גוטע קשיא. So, די ערשטע step גייט עס קומען פון די accountant. ווייל די accountant קען די industry, ער ווייסט וואס אנדערע מענטשן זעען, ער ווייסט וואס דו דארפסט זען. So, אונז לאמיר זאגן פאר דער בעל הבית ווי טיף ער דארף גיין, וואס ער דארף זען, און ס'קען זיך טוישן. So אסאך מאל ווען דו ביסט נאך קליין איז נישט אזוי וויכטיג צו וויסן, און ווי מער detailed מ'גייט אלץ מער קאסט עס, אלץ מער קען מען, איז דא potential צו ווערן צומישט, אלץ דארף האבן אסאך מאל אנדערע software צו קענען keep ן track פון אלעס, so ס'איז דא א חילוק ווען מ'איז קליין מ'איז גרויס, אבער אונז האבן מיר guide ן די customer, ווען דארפסטו זען וואס, okay ביסט געווארן אזוי, so אדער האסט צוגעלייגט עפעס, okay so יעצט דארף מען שוין keep ן track פון נאך עפעס. די נעקסטע step גייט דארפן זיין א שמועס מיט די bookkeeper, ווייל די bookkeeper איז דער וואס גייט דארפן טון די data. אונז קען מען נישט זיצן אין די customer's office א גאנצן טאג און מאכן זיכער און watch ן און police ן אז אלעס איז גוט. So אונז האמיר guide ן די bookkeeper וויאזוי מען דארף טוישן זאכן going forward, וואס מען דארף keep ן track פון, צו מען דארף טוישן א software וואס העלפן אויפ set ן, אדער any אנדערע זאך וואס מען דארף טון, אבער אונז guide ן די bookkeeper וויאזוי עס טון, זיי האבן קשיות פארשטייט זיך, ס'איז א נייע זאך, אונז איבערקוקן אנהייב. איינמאל, און ס'איז אייביג garbage in garbage out, אז מ'לייגט אריין garbage data איז עס garbage reports, garbage analytics, so מ'דארף watch ן אז דער bookkeeper ווייסט וואס זיי טוען, און אונז האמיר, דאס איז די ערשטע step. די נעקסטע step איז, איינמאל ס'איז דא די reports, קען מען זיך אראפזעצן מיט די customer און watch ן, למשל אין construction, איינע פון די וויכטיגע זאכן צו watch ן איז profit and loss by job, וועלכע דזשאבס האסטו געמאכט געלט, וועלכע דזשאבס האסטו נישט געמאכט געלט. ס'איז וויכטיג צו וויסן פאר אפאר reasons, קודם כל סתם אזוי אויב ס'האלט נאך אינמיטן דזשאב צו קענען כאפן שנעל וואס ס'גייט פאר, און פארשטייט זיך א גרעסערע קאמפאני גייט מען אויסלערנען די bookkeeper צו constantly האלטן track פון דעם, ווייל ווארטסט 3 חדשים קען שוין זיין דערנאך, און ס'איז אויך נאך מער אז פאר going forward, so דו לערנסט זיך אויס אזוי צו פרייזן, וואסערע mistake האב איך געמאכט אין די דזשאב, אז נעקסטע מאל ווען איך פרייז ארויס א דזשאב זאל איך עס טון אנדערש, so אז א מענטש זעט, so דאס איז א משל פון א detailed זאך וואס מ'דארף האבן אין construction, אבער דער bookkeeper דארף וויסן וויאזוי לייגט מען אריין זאכן אין QuickBooks כדי איך זאל קענען שפעטער זען א profit and loss by job. But דו ביסט דער וואס מאכט זיכער ביי דיינע clients אז דאס געשענט, ווייל דער בעל הבית אליין קען ארומוואק ן פאר יארן אז ער האט נישט קיין קלארקייט אין די numbers און מען דארף עס מסדר זיין, אבער he'll never get to it ווייל ער לויפט פון איין דזשאב צום צווייטן. יעצט, פארשטייט זיך דו קענסט אים נישט צווינגען און נישט דעם bookkeeper, אבער דו ביסט דער וואס ווייס אז ס'איז דא אזא מין זאך און מ'קען האבן קלארקייט און דו זאגסט אים מ'גייט דאס אויפ set ן און דו try סט צו ארבעטן מיט זיי. Correct, אבער ס'דארף, די owner דארף זיין גרייט צו טון פאר די investment. It's an investment, finance איז א investment, it's a department, it's a big department אין א קאמפאני, especially א גרעסערע קאמפאני. א owner וואס זעט נישט די value איז אים זייער שווער מסביר צו זיין וויאזוי צו, אז ער דארף אריינלייגן דא הונדערט צוויי דריי 400,000 דאלער אין זיין bookkeeping department, אבער די owners וואס זעען די value invest ן אין עס און זיי זעען די return. יעצט. געלט ווענדט זיך וויפיל ווי גרויס די קאמפאני איז. Correct. א קליינע קאמפאני דארף נישט אריינלייגן אפאר 100,000 דאלער, א גרעסערע קאמפאני. But 60,000 דאלער פאר א קליינע קאמפאני איז 400,000 דאלער פאר א גרויסע קאמפאני, ס'איז די זעלבע וויי. אבער די reason פארוואס איך האלט אז ס'איז אייביג א גוטע זאך איז, וואס דו האסט פריער גע mention ט א מינוט, די ציל פון א ביזנעס איז to make a profit. צו זיין אין א ביזנעס און זיין busy איז דאך נישט די תכלית. די only logic וועג צו מאכן געהעריג profit, specially ווען דו וואקסט, איז צו זיין 100% קלאר מיט די numbers, אז נישט גייסטו דיך פאפן, און אין most cases גייסטו אנקומען אז דו צו די point אז דו מאלסט וואסער, דו דרייסט דיך און דו ארבעטסט שווער, אבער דו זעסט נישט די bottom line. ס'איז מער פון דעם, ס'איז מער פון דעם, איך בין געזיצן ביי א customer לעצטנס, ס'איז א געזונטע ביזנעס, מאכן profit, און ער זעט נישט די געלט אין די account, און ס'קען זיין אסאך reasons פאר דעם, די געווענליכע reason איז אז די accounts receivables, cash איז נישט related צו profit, ס'איז צוויי אנדערע זאכן, קען זיין א profitable ביזנעס אבער ס'נישט דא קיין קעש ווייל ס'נעמט צייט ביז customers צאלן, למשל אינשורענס איז א לאנגע process, so א customer וואס זיין main form of payment איז פון אינשורענס companies, ס'גייט נעמען לאנג, ער דארף וויסן דאס, but פאר א owner וואס האט נישט קיין קלארע books, ער זעט די bank account, that's all וואס ער זעט, ער זעט די bank account, עס איז נישט דא קיין געלט, און דאס discourage ט אים פון ארבעטן, פארוואס זאל איך ארבעטן, פארוואס זאל איך אויפשטיין היינט אינדערפרי, די ביזנעס מאכט נישט קיין געלט, און אפילו ווען א איינער האט יא גוטע books, אבער אסאך מאל ווייסן זיי נישט וויאזוי צו ליינען וואס ס'מיינט accounts receivable, cash, balance sheet, ווייס נישט קיין אנונג וואס די זאכן זענען. ווען ער זעצט זיך אראפ מיט זיין accountant און די accountant זאגט אים דו האסט געמאכט אסאך געלט די יאר, און ער פרעגט איך זע עס נישט אין די account, און מ'איז אים מסביר וואס מיינט געלט וואס מיינט קעש, ער גייט ארויס פון די meeting א צווייטע מענטש, ער גייט יעצט מאכן נאך 10 sales היינט וועגן ער ווייסט ער האט א פיינע ביזנעס. דאס איז איינע פון די interesting points, Profit First רעדט אסאך פון די נקודה אז די reports, די P&Ls איז designed פאר taxes, די bank account איז די פלאץ ווי די בעל הבית קוקט, און די צוויי זאכן גייען קיינמאל נישט שטימען, און מענטשן ווערן frustrated און זיי געבן אויף, forget it, ס'שטימט anyway נישט, לאז אפ די גאנצע זאך, אבער ס'איז נישט ריכטיג, דארפסט פשוט די מענטש וואס זאל דיך עס explain ען, עמעזאן איז אויך א. מ'קען זען די בליץ וואס געשענט ווען די מענטש כאפט עס, it's like. ס'ווערט א צווייטע, די גאנצע ביזנעס ווערט עפעס אנדערש. עמעזאן איז אויך א גוטע example פאר דעם, ווי שנעלער דו וואקסט, אלץ מער געלט לייגסטו אריין צו קויפן סחורה וואס דו גייסט פארקויפן 6 חדשים ארום, ווילאנג ס'קומט און ווילאנג דו באקומסט די געלט. קעש אין די באנק. ס'נישט דא קיין קעש אין די באנק, און דו פילסט ווי דו וואקסט, און דו האסט גארנישט, און דיין ווייב זאגט, איך פארשטיי נישט, דו ארבעטסט א גאנצע וואך אזוי שווער, ווי איז די געלט? און דו האסט נישט קיין תירוץ. נישט פאר איר און נישט פאר דיר אליין, און דער מענטש פילט ווי like וואס איז די גאנצע, לאמיך אפ איך גיי ארבעטן פאר א צווייטן, נישט אז ס'העלפט ארבעטן פאר א צווייטן, אבער דאס איז די overall picture, נאכדעם איז דא די detailed decisions וואס א מענטש דארף מאכן constantly, זאל איך continue ען מיט דעם אדער זאל איך נישט continue ען מיט דעם, פונקט פאריגע וואך בין איך געזיצן מיט איינעם וואס זאגט מיר אז די part פון די ביזנעס דארף מען צומאכן ווייל ס'טויג נישט. איך האב גע run ט report זעה איך אז זיי האבן געמאכט 800,000 דאלער profit פאר יאר דארטן, פרעג איך אים פארוואס טויג עס נישט? זאגט ער מיר ווייל ס'פלעג אמאל מאכן מער. Okay, אבער עס מיינט נישט אז ס'טויג נישט. ס'מיינט אז מ'דארף אויס figure ן פארוואס it's why it's going down. אבער ס'איז א גרויסע חילוק פון ער אין זיין mind האט אנגעהויבן צו פילן אז ס'איז צרות און מ'דארף עס צומאכן. מ'דארף נישט צומאכן א זאך וואס מאכט 800,000 דאלער, מ'דארף אויס figure ן וואס טוישט זיך און וואס דו גייסט טון עס צו change ן, but אויב האסטו נישט קיין numbers ווערט עס מורא'דיג emotional, די numbers ברענגען עס אראפ צו logic. So א owner וואס האט נישט originally געהאט די view פון finances ריכטיג, ער האט נישט געהאט די ריכטיגע appreciation פאר גוטע books, ס'גייט געשען at some point אז ער גייט ווערן stuck אין finances, ווייל אויב דו האסט נישט גוטע חשבונות גייסט ווילן וויסן צו דו קענסט invest ן אדער גייסט invest ן און ס'גייט suddenly אלעס גיין, ער האט ארויסגעשלעפט די גאנצע געלט פון די ביזנעס און אריינגעלייגט אין real estate און יעצט איז refis זענען נישט דורכגעגאנגען און זאכן קראכן, at some point גייט ער זיך טרעפן מיט א mess, וואס געשען דעמאלטס איז אז ער דארף האבן גוטע books, anyone וואס וויל אים העלפן גייט אים זאגן, okay, so געב מיך די reports, לאמיך זען ווי זאכן שטימען נישט, דעמאלטס ווען זיי קומען צו אונז, דארף מען, וואס געשענט איז מען דארף דעמאלטס באצאלן 2, 3, 4 יאר פון bookkeeping אויף איינמאל. Eventually גייט מען מאכן די investment. עס איז שווער צוריק צו גיין אויכעט. יא. ס'איז סאך מער complicated, ווייל דעמאלטס דארף מען זיך דערמאנען, so וואס איז געווען די 50,000 דאלער, פאר וועם איז געגאנגען, פון וועם בין איך נאך שולדיג געלט פאר יענעם, בין איך נישט שולדיג געלט פאר יענעם, ס'איז אסאך מאל קומט עס פון יענע point ווי. דער מענטש ווייסט ער האט אסאך חובות, but ער האט נישט קיין אהנונג וויפיל ער איז שולדיג פאר וועם, וויפיל ער האט שוין באצאלט. So וואס געשען דעמאלטס? ער באצאלט דעמאלטס, און ס'איז אסאך מער painful. ס'איז באצאלט אביסל מער ווי ווען דו וואלסט ווען געהאט גוטע bookkeepers מתחילה, גוטע accountants מתחילה. כ'האב יעצט געהאט איינער וואס האט געוואלט פארקויפן זיין ביזנעס, ער וויל retire ן, און איך פרעג אים so וויפיל געלט מאכט די ביזנעס? זאגט ער מיר איך ווייס נישט אבער איך האב חתונה געמאכט אכט קינדער פון דעם. ער איז גערעכט, אבער איך קען דיך דאס נישט זאגן פאר איינער וואס וויל אפקויפן די ביזנעס, מען ווייסט נישט וויפיל געלט די ביזנעס מאכט, אבער די פריעריגע בעל הבית האט חתונה געמאכט אכט קינדער פון דעם, וואס זאל איך יעצט טון מיט דעם? יעצט וויפיל איז די ביזנעס ווערט? וויפיל מעג איך אריינלייגן אין דעם? But אסאך מענטשן קוקן עס אן די ביזנעס אלס זייער אייגענע ATM מאשין, ווייל אויב האסטו נישט קיין outside equity partners ווערט עס אזוי. אונזער פאדקעסט היינט איזגע sponsored by Nino Capital. זיי העלפן מענטשן מיט דריי services. קויפן און פארקויפן ביזנעסעס, טרעפן investors פאר ביזנעסעס, מענטשן וואס זוכן שותפים זאלן אריינקומען אין זייער ביזנעס און עס העלפן בויען. אונזער host ר' משה יצחק שטיין שטייט אונטער די קאמפאני. איר קענט זיך פארבינדן מיט אים, 845-271-6880 אדער ninocapital dot com. ני, אויף וואס ווארטסטו? נו? ninocapital dot com. ווער איז דיין ideal customer היינט צו טאג וואס דו פילסט אז דאס איז וואס דו serve סט best? אונזער ideal customer איז איינער וואס איז אין real estate, construction און healthcare. יעצט real estate קען מיינען owners, developers, management companies, brokers. Construction איז contractors, subcontractors, למשל electricians, plumbers, roofers, cleaning companies, און נאכדעם האבן מיר אונז healthcare וואס עס גייט זיין facilities, דאקטוירים אדער labs, pharmacies, דאס איז זאכן וואס אונז טוהן מיר. So דאס איז די industries וואס אונז serve ן, אונז serve ן נישט קיין inventory businesses. איך האב אפאר inventory businesses וואס זענען נאך פון אנהייב but א מענטש דארף זיך clarify ען וואס ער איז גוט אין, וואס ער קען. So retail, manufacturing, inventory businesses דאס טוהן מיר אונז נישט, e-commerce טוהן מיר נישט די זאכן, so אונז טוהן מיר real estate, construction, healthcare. און אונז האמיר, און די type פון מענטש וואס אונז deal ן מיט best איז א growth minded business owner, איינער וואס וויל האבן א healthy געזונטע ביזנעס, ער פארשטייט אז ס'קומט נישט אן גרינג, און ער גרייט צו ארבעטן דערויף שווער אויף א healthy וועג, נישט ער הערט אויס אנדערע מענטשנ'ס advice, ווייל איינער וואס ווייסט אייביג best איז גייט זיך אונז אויך נישט אויסהערן, און למעשה גייט ער זיין frustrated, אונז גיימיר זיין frustrated, ס'איז נישט אינטערעסאנט. אבער איינער וואס איינער וואס וויל וואקסן א healthy way, גייט אריבער צו מענטשן רעדן, איך רעד דאך אויך צו מענטשן ווען ווען איך האב מיינע פראבלעמען, ווען איך האב א פראבלעם מיט א מיט א employee אדער איך וויל וויסן די next step אין מיין ביזנעס, דארף אייביג האבן א mentor, איך האב עטליכע mentors וואס וואס איך רעד צו, so א מענטש וואס וויל וואס וויל האבן א healthy ביזנעס האט א healthy mindset און ער וויל וואקסן דאס איז אזא אזא type owner אין די industries. די איינציגסטע וועג וויאזוי א מענטש קען בויען א גרויסע ביזנעס איז ווען ער surround ט זיך מיט experts און ער trust זיי. איינער וואס try ט אלעס אליין צו טון קען נישט וואקסן, ס'נישט מעגליך צו בויען א גרויסע קאמפאני אן דעם וואס דו זאלסט האבן ארום דיך מענטשן וואס דו trust. איינער וואס וויל זיין דער זיין אייגענע accountant, זיין אייגענע marketing company, זיין אייגענע coach, גייט נישט אנקומען צו ווייט. ער קען עס טון up to a certain point נאכדעם קראכט עס. די אלע גרויסע מענטשן איז פארקערט, זיי נעמען א גוטן א גוטע accountant און זיי trust ן אים, אזוי דארף איך נישט focus ן אויף דעם ווייל דער accountant focus ט. וועלכע וועלכע revenue range איז איז דיין דיין average customer היינט? Average range customer איז צווישן 20 און 50 מיליאן דאלער אין revenue, אונז האמיר אונז האמיר startups אויך, ווייל טאמער ס' איך האב געהאט customers וואס האבן אנגעהויבן א ביזנעס יענע יאר זענען זיי געווען 2 מיליאן, די יאר שפעטער 10, די יאר שפעטער 50, so אונז אונז האמיר startups, אונז העלפן startups זייער שטארק, but די average customer יעצט איז 20 צו 50 מיליאן דאלער, but נאכדעם האסטו א עקסטערע range פון 5 10, איז דא האמיר דאס אויך. Got it. איין זאך, איין issue וואס קומט ארויף אויכעט אסאך וואס איך הער צוריק פון מיינע clients איז, אזוי ווי מ'האט פריער גערעדט, א מענטש וואס פירט א ביזנעס האט נישט קיין געדולד צו די financial category, למעשה איז דא זייער אסאך זאכן און די government unfortunately אדער fortunately איז בכלל נישט efficient, so מ'נעמט advantage פון דעם אין געוויסע זאכן, מ'נוצט אלע loopholes, but ווען ס'קומט צו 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 actual process ן זאכן אין letters איז עס זייער painful אסאך מאל. Meaning, א מענטש קען באקומען letters non-stop אז זאכן שטימען נישט, ווען באמת האט ער שוין לאנג געצאלט און געשטימט, די סיסטעם איז, קענסט נישט אויספיגערן. רוב בעל בתים ווערן frustrated פון דעם, און די business owners האבן א certain expectation אז דער accountant זאל care נעמען פון דעם, because דו ווייסט בעסער פון מיר די אלע זאכן. וואס איך זעה אסאך מאל געשענט איז, דער accountant איז busy, זיין staff איז busy, און דער באלבאס לויפט נאך דעם accounting company care צו נעמען פון זאכן, וואס מאכט נישט עכט sense. אדער נעמט דער accounting care און מען שיקט עס אלעס צו אים און ער האט א סיסטעם אין פלאץ וויאזוי care צו נעמען פון זאכן, אדער דארף דער באלבאס care נעמען דערפון, אבער דער באלבאס קען נישט עכט care נעמען דערפון ווייל ער ווייסט באמת נישט וואס צו זאגן ווייל אלעס איז געבויט אויף אלטע זאכן און ער איז דאך נישט detailed און ער איז נישט organized, so דער bookkeeper אפשר קען, דארף ער אבער אנקומען צו די help פון דער accountant ווייל דו ווילסט נישט טון קיין זאכן wrong, so פון דיין point of view וויאזוי דארף דאס ארבעטן? וויאזוי ס'דארף ווען צו ארבעטן איז אז די accountant נעמט care פון די גאנצע זאך. ס'איז טאקע נישט, ס'איז א זאך וואס איז complicated, א מענטש זאל עס נישט ענטפערן אליינס, א מענטש זאל נישט מאכן אייגענע decisions ווען מען באקומט letters פון די government, די accountant דארף care נעמען דערפון. So, איך ווייס, איך קען זאגן וואס איז ביי אונז אין אפיס. ביי אונז אין אפיס ווען איינער שיקט א letter באקומט ער א ענטפער די זעלבע טאג, אונז גיימיר care נעמען דערפון, אונז האמיר א סיסטעם, ס'פארט, ס'גייט אריין אין די סיסטעם, און מען נעמט care דערפון, ס'איז נישט דא יא נעכטן מארגן. So, איך קען זאגן וואס ס'דארף זיין. פארוואס ס'געשענט אנדערע מאל אנדערע זאכן איז not my place to answer, but איך קען זאגן ביי אונז, איינער וואס באקומט א letter, איז זיי ווייסן אז זיי דארפן עס שיקן צו מיר, שיקן עס צו מיך, שיקט מען עס אויף WhatsApp, זאג איך זיי זאלן עס please אימעילן צו די אפיס, ווייל איך ווייס טאמער שיקט מען עס צו מיך גייט, איך בין busy, און איך דארף ארום גיין צו customers, איך דארף זיצן דא, so שיקט מען עס, ווייסן, אסאך מאל איז עס מער אזוי ווי א learning curve פאר א מענטש צו כאפן, okay, so ווען איך האב עפעס ווייס איך, איך האב מיין מענטש וואס נעמט care פון מיינע taxes, whoever ס'איז אין מיין אפיס, און שיקן עס אריין, איינמאל ס'קומט פון דארטן גייט עס דורך די סיסטעם. די accounting industry בכלל איז known פאר זיין פארשלעפט. מענטשן לויפן נאך די accounting office, וואס איז די פשט? די פשט איז אז ס'איז באמת אזוי אויסגעשטעלט די industry ווייל ס'איז דא אפאר מאל א יאר וואס דעמאלטס איז דא זייער אסאך ארבעט, אדער ס'איז פשוט די customers האבן נישט ready די זאכן, אדער א combination אויף אלעס? Accountants זענען נישט קיין ביזנעס מענטשן originally, מ'דארף אריינוואקסן דערין, ס'איז אזוי ווי מ'האט געשמועסט אין אנהייב, ס'איז א מענטש וואס קען זייער גוט accounting, און האט decided, you know what, ס'מאכט מער sense פאר מיך צו גיין אליינס. So די איינציגסטע וועג צו מאכן געלט און קענען געבן א גוטע סערוויס איז צו פרייזן דערפאר. און accountants זענען naturally האבן זיי האט מען מורא פון פרייזן פון זאכן פון ארויפגיין אין פרייז, so וואס געשענט איז אז דו מוזט נעמען מער customers ווייל otherwise קענסטו נישט סורווייוון, און ס'איז א seasonal ביזנעס, ס'איז ס'איז די March April מיט די מיט די September October season פאר די וואס גייען אויף extension, זאכן ווערן ס'קומט אריין א crunch ווייל דו האסט גענומען מער customers וויפיל דו קענסט הענדלן כדי צו מאכן געלט, און ער קען פשוט נישט נאכקומען די ארבעט. די קונץ איז צו קענען פרייזן correctly, און ס'איז אזוי ביי יעדע ביזנעס אויך, איינער וואס פרייזט נישט correctly זיין אייגענע זאכן, קען נישט געבן קיין סערוויס, פשוט ער קען עס נישט עפארדן, ער קען נישט עפארדן צו הייערן קיין מענטשן, ער קען נישט עפארדן צו האלטן זיינע מענטשן, ממילא וואס געשענט איז אז ס'איז שוין א גלגל החוזר, קען נישט געבן קיין סערוויס, פארלירט ער שוין customers, מענטשן ווערן frustrated, און וואס מענטשן כאפן נישט איז אז מענטשן זענען גרייט צו צאלן פאר גוטע סערוויס, so כ'הער אסאך מאל פון מענטשן וואס טוישן accountants זיי זאגן ער זאל מיך טשארזשן אבער טון אבער זאל ער מיך טון די סערוויס, געזונטערהייט דו ווילסט נאך געלט זאג מיך אבער נישט שלעפ מיך ארום ווייל איך צאל דיך נישט, so that's the idea. די כלל אין ביזנעס generally איז דאס אז טשארדזש וואס דו דארפסט טשארדזשן אבער deliver א perfect service. פון דעם וואס דו טשארדזש ביליג און דו דעליווערסט א האלבע סערוויס האט קיינער גארנישט, דו מאכסט נישט קיין געלט און יענער באקומט נישט וואס ער דארף. דארפסט נישט זיין פאר יעדעם, אבער ס'איז דא גענוג מענטשן וואס זענען גרייט צו צאלן און זיי דארפן די perfect service און דאס איז די בעסטע פלאץ אין ביזנעס צו זיין, 'cause זיין cheap, ס'איז דא א market פאר cheap, אבער ס'איז א שווערע market, because ס'שטעלט זיך נישט צו קיין גרויסע סערוויס און ס'איז דא competition. ס'איז אויך, איך זאג אייביג פאר מיינע customers וואס ווילן, אדער נייע customers וואס הייבן זיך אן טענה'ן פרייז, זאג איך, איך compete אויף סערוויס, איך compete נישט אויף פרייז. די פרייז איז וואס איך דארף טשארזשן כדי צו קענען דיך סערוויסן. Correct. און איך וואלט געזאגט אז אן accountant. איז probably די perfect מענטש צו וויסן וויפיל ער דארף charge ן, because דאס איז זיין specialty, וויאזוי רעכנט מען אויס numbers, א בעל הבית אסאך מאל ווערט emotional און ער פאררעכנט זיך, accountant ארבעט מיט data, דו זיצט אויף Excel, דו זיצט אויף formulas, so ווען דו געסט א פרייז איז עס געבויט אויף א structure. א מענטש פאררעכנט זיך אסאך מאל, יא, א construction מענטש נעמט מאכט נעמט אן א פראדזשעקט און ער כאפט שפעטער אז ס'דויערט אים לענגער ווי ער געמיינט ווייל ער איז מער into די passion פון די ארבעט. דו ביסט אויך passionate but דיין passion איז אין details. Right. זאג אייביג, אויב ווייס איך נישט וויאזוי צו מאכן מיך אליינס profitable, וויאזוי קען איך יענעם העלפן? העלפן. So אז איך גיב א פרייז, גיי איך compete ן אויף service. א interesting question וואס איך האב ליב צו פרעגן, דו ארבעטסט למעשה מיט companies וואס וואקסן און זענען successful, און דו ביסט א outsider אבער דו האסט information פון די inside, אזוי ווי איך אלס consultant, וואס זעסטו אויב דיין זון וויל יעצט אריינגיין אין ביזנעס און ער זאגט דיר דו ארבעטסט שוין מיט אזויפיל businesses וואס וואקסן צו 20 מיליאן, 50 מיליאן, וואס זענען considered successful און established, אויב דו דארפסט pick ן לאמיר זאגן דריי זאכן וואס דו זעסט וואס די successful companies טוען, what would it be? און דריי זאכן וואס די companies וואס מוטשענען זיך טוען wrong, what would that be? So לאמיר גיין אויף דריי positives דריי negatives אז די מענטשן וואס וואס זענען אין די stage פון וואקסן און זיי ווילן אנקומען צו 20 מיליאן און 30 מיליאן זאלן קענען follow ען. זייער גוט. So לאמיר אנהייבן מיט די זאכן וואס מען זאל נישט טון. ס'איז אייביג גרינגער. ס'איז אייביג גרינגער. איז קודם כל mix ן personal business. ס'איז דארטן דארטן ווי אלעס ווערט פארפארט. אפילו אין די beginning. און ס'איז אויך פאר דיין אייגענע motivation האבן מיר פריער געשמועסט. דו גייסט נישט זען אז דו מאכסט געלט איז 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 גייסטו נישט ארבעטן. So איינער וואס איינער וואס לעבט אויף זיין ביזנעס און זיינע grocery bills ווערן באצאלט פון דעם און און זיין accountant האט אים געזאגט אז דו ווילסט save ן די taxes זאלסטו אלעס ארויס swipe ן, ס'איז ס'איז אפשר דא אזא פלאץ פאר פאר מענטשן וואס וואס די גאנצע ביזנעס איז נאר כדי צו פטר'ן taxes, אבער איינער וואס וויל באמת run ען א healthy ביזנעס, זיין א נארמאלער מענטש, דארף דארף אפטיילן די צוויי זאכן. נאכדעם איז דא loans, especially credit cards. מען כאפט נישט ווי שנעל די זאכן add ן up, מען swipe ט cards און און נאכדעם מאכט מען נישט די payments ווייל כ'וועל ענדערש נוצן די געלט פאר דעם און נישט פאר דעם, די cards האבן דארטן 18 צו 23% interest און און אין no time just א חלק פון דיין האלסט האסט א וועידזש מיט די באנק, so ס'איז א זאך וואס הרג'עט זייער אסאך companies. און די דריטע זאך איז קוקן אויף די reports, אלעס זאכן וואס האבן געשמועסט און ס'איז זייער simple זאכן, אבער א מענטש וואס קוקט נישט אויף זיינע reports, ער האט נישט קיין אהנונג וואס גייט פאר, איז גייט גייט נישט טון זאכן ריכטיג, ער גייט מיינען ער האט געלט און ער גייט עס invest ן אין real estate, ער גייט ער גייט און נאכדעם גייט ער כאפן oh so יעצט קען איך מער נישט קויפן קיין קיין קען איך נישט צאלן מיין מיין payroll צוויי וואכן שפעטער, ס'איז האט נישט קיין אהנונג, ס'איז suddenly דא געלט אין די באנק און און אלעס פארט. Got it. דריי פאזיטיווע זאכן, ס'דארף נישט זיין דווקא related צו accounting, whatever you want, as an outsider וואס קוקט אין די ביזנעס און זעהט דער איז יא successful דער איז נישט successful, נישט פון בית מדרש קאווע שטיבל פערספעקטיוו, פון די reality perspective. די ערשטע זאך וואס איך וואלט געזאגט איז זיך surround ן מיט גוטע מענטשן, גוטע ארבעטערס, איך רעד specifically מיט ארבעטערס, ס'איז ווערד די investment, hire ן גוט, די most successful companies וואס איך זע איז מענטשן וואס האבן באמת competent people. אפילו ס'קאסט מער. אפילו ס'קאסט מער, ס'איז א investment, אזוי ווי יעדע investment. But ס'איז א investment מיט א גוטע return. ס'איז א investment מיט א מורא'דיגע return. ס'איז דא צו ס'איז דיין CFO, COO, אדער דיין consultant. Consultant. גוטע, surround זיך מיט גוטע מענטשן, באקומסט גוטע advice, גוטע support all around, די בעסטע investment וואס א מענטש קען מאכן אין זיין ביזנעס. Okay. Number two. ווען ס'איז דא געלט, די tendency איז, אפילו פאר גוטע זאכן, לאמיר spend ן, כ'האב אייביג געוואלט איבערמאכן די אפיס, כ'האב אייביג געוואלט hire ן נאך מענטשן, כ'האב אייביג געוואלט האבן א בעסערע stocked refrigerator. גוטע ביזנעסעס watch ן זייערע spending, נישט קיין חילוק צו די חודש איז געווען 1000 דאלער אין די account, צו די חודש איז געווען א מיליאן דאלער אין די account, זיי watch ן אייביג מיט די זעלבע passion, מיט די זעלבע. אנגעצויגנקייט אז וואס פארוואס האט מען גע spend ט די חודש די געלט? ווייל דארטן גייט עס גייט עס א גוטע successful יאר איין מאל מיינט נישט א גוטע successful יאר די נעקסטע יאר. וואס געזען זייער אסאך מאל מענטשן וואס האבן געמאכט אסאך געלט איין יאר, מען האט געמיינט okay so ס'גייט זיין מ'גייט אלעס invest ן יעצט ווייל נעקסטע יאר גייט מען עס נאכאמאל מאכן און און ס'וואלט געווען אסאך בעסער ווען זיי האלטן עס אביסל watch ן. So א successful ביזנעסעס טוען דאס זייער שטארק, watch ן זייער overhead. Cost of goods איז שווער צו watch ן ווייל געווענליך cost of goods ברענגט דיך מער געלט, so מ'דארף עס watch ן, מ'דארף אייביג negotiate ן בעסער, אבער ווי cost of goods גייט געווענליך מיט פראפיט אין א healthy ביזנעס, so ווי מער cost of goods דו האסט אלץ מער sales האסטו, אבער overhead איז א זאך וואס א גוטע ביזנעס owner watch ט זייער שטארק. So אפילו ווען ס'איז דא א מיליאן דאלער אין די account, ער watch ט עס פונקט ווי ווען ס'איז דא א 1000 דאלער. דו זאגסט זייער א interesting point, און ס'איז א לענגערע conversation. One of the main reasons פארוואס ביזנעסעס fail ן איז probably די reason, because יעדע ביזנעס האט certain יארן וואס ס'גייט גוט, און אין those years neglect מען זייער אסאך זאכן, not just financing, מען neglect אפילו צו די service און די זאך, די service און די operation side of things because things are good and you start feeling very comfortable, און ווען זאכן הייבן אן צו ווערן שווער גייט מען אריין אין א panic אבער מען האט שוין פארלוירן זייער אסאך פון די habits און די structure, און איינע פון די זאכן איז אויכעט די cash flow. די אלע מענטשן למשל אפילו אין 2008 אין די און האבן מיטגעהאלטן מיינע clients וואס האבן געהאט real estate, די מענטשן וואס זענען געווען organized, אויסגערעכנט, זיי האבן נישט ארויסגע max ט פון די properties ביזן סוף, זיי האבן געהאט איבעריג געלט אין די account, זענען ארויסגעקומען פון די צווייטע זייט אין 2012 מיט נאך properties און געקויפט פאר מציאות און זענען געווען גוט. די וואס זענען געווען maxed out אן קיין חשבון ווייל זיי האבן געפילט אז זאכן זענען אזוי גוט, ווער דארף ווער דארף אוועקלייגן, ווער דארף זיך זארגן, ווער דארף monitor ן עפעס, זענען געווארן מורא'דיג שנעל אין emergency mode, און they ended up losing a lot, און יעדע ביזנעס האט די issue as it grows אז מענטשן ווערן זייער comfortable, און part of success איז צו ארבעטן מיטן accountant און בויען certain disciplines וואס מען stick ט regardless of how things are, און די זעלבע זאך איז אין personal life, but דאס איז שוין א different discussion. One last question, א מענטש וואס דארף יעצט choose ן זיין accountant, regardless צו ווייל ער הייבט יעצט אן און ער דארף די ערשטע מאל נעמען א serious accountant, אדער ווייל ער איז א גרויסע קאמפאני און ער איז נישט happy מיט זיין accountant, וויאזוי choose ט א מענטש אן accountant, meaning what should he look for, וויאזוי קען א מענטש decide ן okay דער accountant איז גוט פאר מיר, וואס טו איך, כ'דארף אים interview ען, כ'דארף פילן comfortable מיט אים, כ'דארף אים פרעגן questions, ער דארף מיר קענען געבן answers, like וויאזוי choose ט א מענטש אן accountant? ווען א מענטש choose ט אן accountant גייט עס אסאך מיט relationship, א מענטש דארף פילן אז ער קען ארבעטן מיט די accountant, ער קען אים trust ן, ס'איז זייער, א accountant קען זייער אסאך א מענטש'ס personal life, ער זעט יעדע swipe וואס ער טוט, ער ווייסט פונקטליך ווי ער איז געגאנגען אויף vacation, און וויפיל געלט ער האט געצאלט פאר זיינע קינדער'ס חתונה, ווי זיינע investments זענען, so ס'איז זייער, ס'איז very much about trust, so א מענטש דארף באקומען א געוויסע feel ווען ער זיצט מיט א accountant אז ער קען trust ן דעם מענטש, ער קען ארבעטן מיט דעם מענטש, ווייל otherwise גייט ער try ען צו באהאלטן זאכן, it's just not gonna work. א accountant וואס ווייסט נישט האלב פון די information וואס גייט פאר, ארבעט עס נישט. So געווענליך גייט א מענטש רעדן מיט א accountant, ער גייט פילן די relationship צו ס'ארבעט צו נישט. ס'גייט ביידע וועגן. כ'קען אויך פילן צו ס'גייט ארבעטן מיט א customer צו נישט. אבער מ'קען בעטן פאר references. איך האב אסאך מאל, especially גרויסע ביזנעסער, זיי ווילן וויסן גייט ער מיך קענען service ן, גייט ער מיך נישט. געב מיך אפאר מענטשן אין די industry. ס'איז אביסל א שווערע זאך צו געבן references ווייל אסאך מאל מענטשן האבן נישט ליב צו זאגן ווער זייער accountant איז. אבער איך האב זייער אסאך מאל customers וואס זאגן מיך, האסט אמאל א reference? קענסט געבן א נאמען אדער וועל איך אנרופן די customer פארדעם זאגן איינער וויל באקומען א reference צו איך מעג ארויסגעבן דיין נאמען ווייל דו ביסט אין די זעלבע industry ווי אים, און usually they're okay speaking אסאך מאל קומט ארויס ביזנעס פון דעם, דו רעדסט מיט נאך איינעם און אה כ'האב נישט געוואוסט דו טוסט די זעלבע זאך, און ער טוט דאס ער טוט יענץ. References איז זייער א שטארקע זאך, especially אין די היימישע market וואס מען trust זיך און מענטשן וועלן געווענדליך נישט זאגן wrong information פאר א צווייטע איד. ס'איז א שטארקע זאך, ווייל ס'איז למעשה א מענטש וואס נוצט דיך און ער האט די experience, especially אויב ס'איז די זעלבע size און די זעלבע industry, איז עס זייער א שטארקע זאך. שכוח פאר דיין צייט. Pleasure. דער אייבערשטער העלפן אז אלע listeners און אלע דיינע customers און מיינע customers זאלן האבן גענוג געלט פאר זיך, פאר די ביזנעס, גענוג געלט פאר די accountant צו ארבעטן. גענוג געלט צו געבן צדקה. גענוג געלט צו געבן צדקה, זאלן נישט דארפן באהאלטן גארנישט, ס'זאל זיין גענוג פאר די government אויכעט. קיין, איך האב נאכנישט געזען מענטשן זאגן אסאך מאל אז ווען איך וועל מאכן אפאר מיליאן דאלער דעמאלטס וועל איך קענען צאלן taxes, אבער יעצט קען איך צאלן, נישטא אזא זאך. דער מענטש וואס דארף אריינצאלן 600,000 דאלער אין tax וויינט די זעלבע ווי דער מענטש וואס דארף באצאלן גארנישט און דארף טון tax planning. און איך רעד שוין די 600,000 דאלער איז שוין נאכדעם פון עס אראפברענגען פון אפאר מיליאן דאלער, but ס'איז טוט די זעלבע וויי. צאלן taxes איז א סגולה פאר פרנסה. די מענטשן וואס צאלן אסאך taxes מאכן אסאך געלט. סתם אזוי די גאנצע, כ'ווייס נישט צו ס'איז א סגולה צו די אייבערשטער געבט פרנסה פאר די וואס watch ן אויף די געלט, צו ס'איז עפעס א זאך, but למעשה די most successful ביזנעסעס זענען מענטשן וואס האבן א גוטע CFO אין פלאץ, א גוטע bookkeepers, זיי care ן אז די accounting department זענען אויפגעסעט. די בעסטע ביזנעסעס וואס איך האב זענען מענטשן וואס האבן די זאך אין זיך. איך וויל האבן גוטע books, איך וויל האבן א קלארקייט וואס ס'גייט פאר. So יעצט קען מען officially. Obviously ס'איז just facts, it is what it is. So יעצט קען מען officially ענדיגן אז האבן א גוטע accountant איז א סגולה פאר פרנסה, מ'קען עס צולייגן צו די ליסטע פון סגולות, מענטשן האבן ליב סגולות. האמער א נייע סגולה. א גוטע accountant סגולה פאר פרנסה. פיין.